Toi añárar freedom fighter ókkolor kessú hóbor, añárar freedom fighter ókkol macállah báiyain ehón ducmonor intezarot mare, ducmon báiyaindor guin mare, báiyaindolla dua goríyum, óito fare báiyainde dui ek dinor bútore ducmonore thaimor uore nicána goríbo de, yián incállah zana zar. Dua goríyum añárar báiyain Allah taala hár boktot mare modot gore fán. Toi Arkan Rohingya Salvation Army re hámica to nozor di raker Mog bagiye, kiyólla ítara hoi fare, ítarare ek torofot mare, military ye marer, arek torofot mare, ARSA ye zodi marer dóile taralla yián ekkán bad news. Ekkán hotá hoi de, ekkán óiye de, nizor zobin mari lo de, yián alok hotá. Ar zonor zobinore zodi tuñí mari loiyó de óile yián eddin noile eddin tuáñtte di felam foribo. Zendilla Mog bagi military Rohingyar zobin loi fele, híndilla eddin noile eddin Rohingyar hók Rohingyare di felam foribo. Kiyólla ar zonor hókore tuñí hozom gorí no fariba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulamaye kiram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmodor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti kessú duniyabir hóbor, kessú dini hóbor loire cumar óilam. Ar hozorot ol, aziyar hóbor foila cúrut mare, Bangladecot mare asé de muhajir kemot mare manúic ókkol duk fadde. Kiyólla duk far, hítara racán yó far, har ekkán jinis fanor fore yó tara kiyólla duk far. Tarattú hono gór bara don no forer, hono hána bara don no forer. Te aziya tarare duk dedde hone, kessú gerami ókkol loiyore miliyore, héndilla kessú cóndorasi ókkole tarare góror bútore goliyore dahaiti gorer, mal saman ókkol tuli loi zargoi, héndilla no dedde óile marer, héndilla mane ki dui ek dinor kidnapping ókkol goredde onora hoi faro, gurafain ókkolore dóri dóri loi zai, lak der lak tiañr dóre mage, di no faredde óile mari fela. Toi ehón héçe asé de manúic igín, racán fanor fore yó, gór bara don no foronor fore yó, zulum ókkol gorer cóndorasi ókkole. Ar hamot zadde tarare dóri baade dahaiti gorer, no dedde óile marer de yián zana zar. Ar héndilla mane ki mazi, head mazi, side mazi, inor bol loiyore, inotte lis loiyore, héndilla hítarare zimmadari di, tarare foicá lalos diyore, héndilla zulum ókkol gora badde zana zar, doinna ókkolotti bol dahaiyore, héndilla mane ki hána ókkol, sai saman ókkol lor, thiañ no der, thiañ magedde óile marer, ei sób cis ókkol Bangladecor kemor bútore, muhajir kemot mare cis igín soler. Toi ítalla buriyore cis igín añáre uggúa báiye andaza hísafe guriyore zanaiye, añí onorare andaz hísafe guriyore buzai dir. Toi yar foretti mor hozorot ol, Bangladecot mare asó de kemot mare onora zulumore bordac goriba, onorare tara zulum gori goriyore zaibogoi, onorattú bordac goran mare zaibogoi. Tolla zulum goroiya zodi agar zodi goredde óile tuáñrattú takot tákonor fore, kuwot tákonor fore, cokti tákonor fore, tuáñra zodi zulumor lla zodi awaz no tulo, tuáñra yó zulumor cumarot mare, útara zulum gori zedún guna óibo, edún tuáñra yó zulum goriyore guna óibo. Ítara goijjé de zulum gori guna, tuáñra zulum bordac goriyore guna tuáñrattú óibo. Kiyólla tuáñrare Allah taala kuwot diye, ekkán ekkán bollokot mare 10-15 házar manúic maila fain gínore nilai dilodde ítara basi faribo né? Te ekkana mane ki onora cómo do, mane ki endilla faradari do, hain di diyore, ehón halot onora dikor héçe sirif Rohingya buri no, oinno koum ókkolor hátot mare yó manzi ókkol maijjé, tadu ókkol maijjé de asé. Toi cehera, Rohingyar cehera kiyólla Bangalat mare asé de Mog zin asé, in yó do de Bangalir sóbi. Toi ítalla Indiyar manúic, Indiyar de Bangali, Rohingya, inore foriso goron beci muckil. Same cehera. Pakistanire to foriso gori fare wa. Toi ítalla mor hozorot ol, kemor bútore zulum goredde in oinno koum yó, oinno zat yó asé, sirif Rohingya buri no. Toi yar foretti mor hozorot ol, arekkán onorare Arkanor zobinot mare Rohingya ókkol beci dukkotor halotot mare onorare fottí din hoir. Toi cis igín añárattú kiyólla tuli dóran forer, duniyaiye sini fare fán, koume sini fare fán, onora añára así de zaga ókkolot mare, cántit mare, kúcit mare. Lekin Arkanor zobinot mare asé de ítara minit, gónta, hondilla gori bitadde, din, hafta, mac, bosór, in tara dalla hoi fare de. Tarare beci pressure ókkol der, tarare beci icca zagat mare estemal gorer, maa boin ókkolor sáte ottesar ókkol gorer, nojowan ókkolore Mog bagiye héndilla zobordosti larat mare loi zai, Tarár ham ókkol gorá bar ziínoré mane ki muúmikká estemal gorán forer, inoré estemal gorer, ziínoré bañdí rakán forer, inoré bañdí raker, endilla dóriyoré mari féladde yó asé. Toi yar fore mor házarot ól arekkán hóbor, yíanot mare Mog bagir kessú, yían Mog bagir torfótti erada mane ki elan goijjé dé uwá. Militariye bombari gorónor zoriya, ziín niki Mog bagiye kobza goijjé dé zaga ókkol asé, zaga ín mare militariye bombari gorónor zoriya 100 foijjonto mori giyé dé yían zana zar, 120 zon foijjonto gail óiye dé yían zana zar. Yar fore tío mane ki 2024 ot mare yó 9 tarík, zibá niki 9 mac 9 taríkot mare Mog bagiye Mongdo ziyán niki Nakaka nai base asé, yían kobza goijjé dé zaga yíanot mare yó dé bom mari bade 50 zon foijjonto Mog wasili jahannamot mare foóñiccé goi, 80 zon foijjonto híyanot mare yó zokom óiye dé tarár news ot mare zanar. Yar fore tó dé 9 macor 8 taríkor din yó dé Paukto hoó dé zaga yíanot mare yó dé militariye bombari gorónor zoriya héndilla mane ki 17 zon foijjonto mori giyé, 10 zon foijjonto zobordos gail óiye dé yían zana zar. Yar fore tí mor házarot ól 2024 ot mare yó December 31 taríkot mare, héndilla mane ki ar 2025 ot mare January 18 taríkot héndilla bom mane ki plane loiyóre bom ókkol maranor zoriya 80 zon foijjonto mori giyé goi, 60 zon foijjonto mori giyé goi, 87 zon foijjonto zobordos gail óiye. Yar fore tí January mane ki 8 taríkor din yó héndilla Rambe Miyone hoó dé zaga yían Jonibon mare héndilla, reta mane ki faijjat 20 zon foijjonto mori giyé goi, 27 zon foijjonto zobordos gail óiye. Toi yían Mogor news ot mare zana zar. Yar fore tí mor házarot ól aró mane ki Aikkafot mare zobordos lorai ór, lorai ór dé ere héndilla ziyán niki Aikkafor ziyán airport asé, yíanoré mane ki longcóre mane ki diyóre mozbut gorér dé yían zana zar militariye. Arekkán mamala óiye dé, mor házarot ól, héndilla Mogor ere naf doriyar inti ziín giya ókkol asé, mas mare dé Bangladecor torfótti, mas maroiya ókkol asé, ítara aiyóre mas marer, toi ítarare dóijje dé yían zana zar. Ar mane ki ei mili zuli bade Irawaddi hoó dé zaga Mro yían loiyóre Petting hoó dé yíanoré, mane ki lorai goríyoré kobza gorí félai dé yían zana zar. Aró hóbor yíanot mare liké dé, hoó dé zaga yíanor 40 mail foijjonto óibo. Kintu urottí tai duiyán foijjonto base, military base accíl, duniyán Mog bagiye kobza goijjé dé yían zana zar. Arekkán hóbor yían mare mor báin ól yar agotí businessman ókkolor tinnán foijjonto malor jaáñs tinnánot mare duiyán, tinnán dóri raikkíl, duiyánoré eri diyé, ekkán rai diyé. Toi hér lóti mane ki, aij foijjonto business, endilla, zin businessman ókkol asé, mal samana dira no farer, ediyar situation bála no de hísabe, Arkanor situation. Toi ekkán jaáñs tará estemal gorér dé yían zana zar Mog bagi ókkole. Mor házarot ól, iín óiye dé aikká, fura aziyar hóbor, toi Arkanor hóbor. Yar fore tí mor házarot ól aró kessú hóbor, Mandalay hoó dé zaga iínot mare zobordos, tinnán zagat mare zobordos lorai soler, héçe bútore kessú manúic bicí moijjé, ar public ókkol yó moijjé, civilians yó moijjé, military yó moijjé, military r mal saman ókkol PDF e kobza goijjé dé dóri félaiye dé yían zana zar. Aró tarár mane ki, cúna endilla tarár mane ki mal saman ókkol, hátiyar ókkol, bout kisím cis ókkol faiyé dé yían zana zar. Naung Shu Myo hoó dé zaga yíanot mare yó bicí tobá gorí félaiye mariyóre. Toi ziyánot mare military ye mare tobá gorí félaiye. Toi yíanot mare yó 10 zon foijjonto maila fuain, myoto media pawite songtu seu joci en mane 10 zon foijjonto mori giyé dé yían zana zar. Toi Shan Pyine uttorot mare yó Naung Shu Myo hoó dé zaga yían riya. Toi military ye plane loiyóre 22 tarikot mare zobordos attack goijjé, 11ta baze, iín beggún tobá ókkol ói giyé goi dé riya. Toi mor házarot ól, iín óiye dé Arkanor hóbor, Bormar halot. Ar kessú onoráre añí bidecór hóbor hoi, zibá niki Donald Trump asé, íbaye Shafak loiye gada haliya, toi razastri gosí loi félaiye, toi íbattí second héndilla dórmo beggún songoré dé héndilla, gerenjar bútore goliyóre, héçe azan dóiya, musolman óile azan der, oinno oinno dórmo apuna apuna role hísabe, routine hísabe tará gorér, ódode azan dedde boktot mare Donald Trump loi tar beçi loiyóre cúndoijja gorí boiyóre azanoré fúinne. Te íte kessú lagu goijjé ziín niki Americanor mare ziín green card asé, kesoron card zarátte asé, ítara ar mane ki fuain ziín ó, eçe ó de fuain ígin, Éçe óile yar agottí citizen diya zaito, Amerikanor nagorik diya zaito, ehón íinoré íte ban gorí diyé. Ar héçe yar foidaic ón foribó, héçe yar maa bafottí citizen ón foribó. Toi yíanolla bóliyore taré zibá niki cácor, zibá niki fadori asé, íbaye taré hoódde toré mari féladde woktót mare toré noiya abbar zindigi diyé. Toi yíanor uzu saiyóre tuttí endilla faisala no lon sá, ziyánor mare lak lak maincór zindigi borbad ói zaibo hoiyóre taré tháit thuña goijjé. Toi mor hozrot ól, héndilla Lebanonot mari uggúa senior zibá niki Hezbollar uggúa commander, íbaré góror bútore guli, 500 foijjonto guli mari cóhid gorí félaiyé. Toi ehón arekkán hóbor Lebanonot mare, Lebanonor sorkar loiyóre héndilla Hezbollar zin niki songothon ókkol asé, age to Hezbollaré to Hasan Nasrullaye guide goittó de, ehón to Hezbollaré to onora dikór Siriyat mare zedún plan ókkol goijjé, plan gorí bade Hezbollaré sab komzur gorí di félaiyé. Komzur mane ki? Hono aziya open iyan no gorór duwa, zine sáth der ín zehón nai, undi Siriyar indi modot no fa, indi mane ki Iranor indi modot no fa. Te ei halotolla buli tará hamoci táke de. Ododan korib jong than dói táile tará abbar kuwot boniyóre, abbar takot boniyóre abbar aibó. Toi ehón tará sorkar loiyóre miliyóre odode ham goríbo sorkaror hissat tákiyóre. Lekin age Hezbollar songothon alok, sorkaror songothon alok. Tohón sorkar loiyóre miliyóre ham goríbilla buliyóre tará hotábattá hoódde yián zana zar. Toi endilla Jenin ziyán asé, endilla Filistinot mare, West Bankot mare, no zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Endilla settler ókkole guli maranor zoriya, Israeli nagorik ókkole Filistin ókkolor gór bari ókkolor mare goliyóre guli marer, guliyó tarare héçe yar army zin asé, IDF ókkole íne diyé, íne donor zoriya manúic no zon foijjonto cóhid ói giyé goi, aró beci gail óiye de yián zana zar. Toi yar fore mor hozrot ól, Siriyar halot yó beci nazuk. Siriyat mare Muhammad Jolani hókumot kayem gorí bade te hamoc honekkán aziya héçe enguriyóre bordaror saidot mare aziya Israile mone hoódde endilla zaga kobza gorér, ite hamoc ói saidde ki kuccu hoi no farer. Kiyólla ite mariyóre loiyé de no, yián ar zone diyé de yiánolla. Mari lode zobin yiánore mor bái ókkol honikka ki gorí no fare. Onorar iyót ekkán hotá hoi de ekkán óiye de, ekkán hotá hoi de ekkán óiye de, nizor zobin mari lode yián alok hotá. Ar zonor zobinore zodi tuñí mari loiyó de óile yián eddin noile eddin tuáñtte di felan foribo. Zendilla Mog bagi military Rohingya zobin loi fele, héndilla eddin noile eddin Rohingyar hók Rohingyare di felan foribo. Kiyólla ar zonor hókore tuñí hozom gorí no fariba. Yaiyo, edde Siriya hoódde zaga yián mare odde uite ek bor zalim accíl, Bashar al-Assad, toi ehón zibá niki uiththé íba to ebbare direct Israilor fokkotti, Israilor guñça, Golan Heights wagera guñça eri di raikké de óile onora báfi so. Toi ehón halot hondilla ói giyói Siriyat mare musolman loi musolman loi mara mara diya bar. Unti Irak loi Iraki zin niki fighter asé, inti zin niki Israel, Lebanonor fighter asé, in loi Siriyar fighter loi mara mari diya bar. Hone dushmone, dushmone sáth de yián diya odde. Odde Turkit mari ekkán hóbor, Turkit mari endilla ekkán seyongot mare oin zolonor zoriya 50 zon foijjonto cóhid ói giyói, mori giyói, 40 zon foijjonto gail óiye de yián zana zar. Toi mor hozrot ól, ehón filhal Gazat mare manúic ókkol wapes to aiyér, dusara dinot mare, dusara dinot ceasefire mare takriban Israilor hostage sair zon, sair zonor bodola mare 120 zon foijjonto Hamasor hostage eri don foribo Hamasor. Inti Israile arekkán ki gorer, gandegi ham, inti tarare cúrai der, ar unti 60 zon dóri loi zargoi. Te ei halot ókkol gorer. Ar Israile cúrai der de manúic inore beci torture, beci zulum ókkol gorer mor bái ókkol endilla. Mane ki, tarar manúic ókkolore hondilla halot mare cúrai diye onora dikór. Itarar manúic ókkolore hondilla goríyore, torture goríyore cúrai der de onora hoi faro. Toi añárar freedom fighter ókkolor kessú hóbor, añárar freedom fighter ókkol mashallah báiyain ehón dushmonor intezarot mare, dushmon báiyaindor guin mare, báiyaindolla dua goríyum, óito fare báiyainde dui ek dinor bútore dushmonore thaimor uore nicana goríbo de yián inshallah zana zar. Dua goríyum añárar báiyain, Allah taala hár woktot mare modot gore fán. Toi Arkan Rohingya Salvation Army re hámica to nozor di raker Mog bagiye, kiyólla ítara hoi fare, ítarare ek torofot mare military ye marer, ar ek torofot mare ARSA ye zodi marer de óile taralla yián ekkán bad news. Kiyólla ítara oinno group ore hátot loi failleyó, lekin ARSA re hátot loi no faribo. Ar ítara zaga loi de yián Rohingyar zaga. Toi ítara Borma loiyóre bonaboni no onor zoriya, Bormattí mariyóre loiyé hoiyóre, tara héçe zanda lagai de. Lekin zaga yián óilde Arkanor Rohingya mirazdar zaga yián. Yar fore mor hozrot ól aró kessú, dini hóbor, dini hóborot mare mor hozrot ól ekkán onorare añí US ot mare Chicago hoódde ekkán hospital, Chicago mare ekkán hospitalot mare duwá maila fua, fua biyaiyé, eçé ei din hálot ekkán asé beci muckilator hálot. Toi ki óiye de dile fua biyaile mattor fua zibar feçottú foida ó íbar nam loiyóre fuar hátot mare. Ki ekkán tip ekkán laga de nam loiyóre. Te hé din ítarar situation indila hálot ói giyé goi, fua ói mattor duní zonor hátot mare tip dibilla fara giyé, nam lekibilla fara giyé. Tarfore ya fua morotfua uggúattu óiye de, morotfua uggúattu óiye de maila fua. Te ehón confuse ói giyé, ítara hoódde fua ya ibá hargúa honnúa ót gorí no farer. Te DNA zibá test goran foribó, fore na test goríbo, héttu to time ibá mare to héttu technology no accíl. Toi uggúa Iranor uggúa doctor, toi doctoror hañsé mane cicigin ítara hospital mare confuse ói giyé goi, fua honnúa hát de yián. Toi yiánolla buli tara uggúa Irani doctoror hañsé giyé, Irani doctorore buzaiye, Irani doctore ki goijjé, thík asé, añáre ekkána gorí cómo de. Toi alem ulama ókkolore zaiyóre buzaiye, alem ulama ikram ókkole Allah pake Kuranor mare sura Yunusot mare, en ekkán zagat mare indila hoiye, Allah pake morotfuaindór, mailafuaindóttu boro morotfuaindór gezare ki goijjé, towajju diye, morotfuaindóre value bec diye. Toi ítalla Allah subhanahu wa taala duniyar mare choice goijjé diyo, nobir bútore mailafuain no, mailafuain nobi boni no fare, nobi hoó de ibá sirif Allah pake choice gore de morotfuaindóre, ar nobi, nobuwot hoó de ibáre Allah pake 40 bosóror mare de de. Toi yíanor mare doctore alem ulama keram ókkolore fusár goijjé, ítara juab der. Ítara hoódde no, Hozorot Ali rodiyallahu anhur woktot mare hoódde duwá maila fua, uggúaye mane ki morotfuar mane ki dawa gorer, ar uggúaye nizor maila fuar dawa no gorer, duní zone morotfuar dawa gorer. Yíanor Hozorot Ali rodiyallahu anhu ye duní zonore dut ana baiye, duní zonor dutore ki ze maf diyóre sai. Toi uggúar dut bar ar uggúar dut mane ki halka. Hozorot Ali rodiyallahu anhu ye hétor mare dutor uzon zibá bar ibár morotfuar mare dhakaiye, ze maila fua dutor mane ki dut bar ibáre, ibá morotfua de tur, tur fuare tuli zagói. Toi fusár gorer baki sáhaba ókkole, "Ai Amirul Muminin, tui kengori hoi faro?" Hoódde Allah pake sura Yunusot mare, Kurane pakot mare Allah pake hoiye no ni, mailafuaindóttu boro morotfuaindóre dui guna Allah pake gezat mare towajju diye, weight morotfuaindór dudot mare weight, gezat mare weight. Toi ítalla yián to hono mane ki tajib hotá no, Allah pake Kurane pakot mare hoiye. Aziya Kuranot mare fura bimaror ilaj beggún Kurane pakot mare asé. Aziya Kuranore zara niki muhabbot goribo, Kuranore zara niki tilawot goribo, Kuranore zara niki mane ki fori bade buzibilla, meaning sore fori buzibilla kucíc goribo, manúic ín hár ilajor dabai faibo, hár ilajor dabai Kurane pakot mare. Toi lasot mare mailafua ibáre, zibár morotfuar ma ibáre, ibáre di félaiye, mailafuar mare mailafuare di félaiye. Toi same mamala yián, wakiya yián ítara buzá dahaiye doctor, Iranor doctor ibáre. Toi ibá ye halotor uore zaiyóre odode doctorore hoódde ki, mailafua dunuwar dutore lo. Toi dunuwar dutore loiye, dunuwar dut loi bade dunu zonor dutore maf di saiye, sadde uggúa dut dui guna. 10% mare ibár dut asé de, 5%, ubár dut 10%. Toi héton mare ibá ye morotfua óiye de ibár, ibá morotfuar ma, mailafuar ma óiye de ibá. Mane duni zonore bari diye. Yar fore tina fore zaiyóre doctore, doctor taajub ói giyé goi, Chicago doctore hoódde, "Ín kengori óibo mamala yián, biccác goron fán lager, no goron fán lager." DNA test goribilla buli ore fuadde bafore, odode test goijje mottor same. Toi lasot mare doctor Islam kobul gori félaiye, héndilla mane ki aró nas ókkol Islam kobul gori félaiye. Mar Hozrot Allah subhanahu wa taala ziyára duniyar mare ilaj tuwar, duniyar mare ziyára cánti tuwar, duniyar mare ziyára kamiyabi tuwar, bout dilla ciz ókkol tuwar, hár ekkán jinis Kurane pakor bútore Allah pake raikké mor báinol. Aziya Kuranore ziyára fori zani, fori zani bade meaning ore no zani, aziya añára meaning ore zodi zanitan, Kuranor mani motolob ore buzitan, aziya añára mor báinol, aziya uikka uikka zaiyóre asar hán no foitto. Hár ekkán ilaj, cóñçotti cóñço, hár ekkán ilaj onora Kuranot mare faiba. Aziya zin niki science e torki gorer hoódde, science hoódde ín 200-250 bosór óibo de mor báinol. Kuran hoódde ibá 1450 bosóror agote Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam ore diye de Allah pake. Aziya hínti loiyóre aziya science e ínore declare goredde, ínore aziya elan goredde, zin Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam e hoiye de cisore. Toi mor hozrot ol, ín óilde mor hozrot ol aziya fura mukammal dinor hotá, duniyabir hotá. Te añára hár woktot mare Kurane pakore muhabbot goriyum, Kurane pakore añára muhabbot goriyum, añára cánti faiyum, Kuranore tilawot goriyum, ar Allah pakotte hedayotor dua goriyum, mor hozrot ol. Duniya yiánor mare zehón Allah pake diraiye, kúci yó faiyum, ocánti yó faiyum. Duniya yiánor mare. Te Allah pake añára beggúnore za kúci hoiyi, sóigan funiyóre amol goribilla toufik dok. Arekkán part ot mare incállah onorare arekkán gótona, beci cúndorja gótona yián yó. Toi fañssán zagat mare beçare ekéla rakónot mare maila forware ki tobáyi, ki borbadi, ki Allar azab aibó de. Yíanor cánor mare incállah next part ot mare onoráre zana diyum. Allah añára beggúnore za hoiyí sóiyi gánore fúniyore amol goríbolla toufik douk. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.